Nezinja zam sihlanje, isipani izofika iplani, sithatha le taxi izosibeka ebram, bantwana ba. Baba, unqabe phi? Unqaba. Ayongxaki yakho. Nam ndinengxaki zam. Oh, unengxaki zakho. Mfethu, ithini itask ezandinika wona, mfethu, mna lejele? Hayi mfethu, ndaye ndadibana nentwana nguThemba, ndathetha naye uba masihlanze ile nto, lo mjita lo mabhizi. Hlobo luni ke ngoku uthetha naye? Uthetha naye hlobo luni, ndoda? Hayi, ukuthetha kade ukudibana ukuba nithethe, kade nithi hayi mfethu, kho nto enzela ukuthi nokuthi, yabo. Yabona nomfethu, ndivile uba uthi udala ezinye la endaweni. Hayi bo, yima mfethu, zeziphi ezinye endizidalayo ngoku? Uyazi mfethu uba ndithetha ngantoni, mfethu? Into esibhanxa, mfethu. Sindiqhela, ntwana. Yabona, umazondiqhela umkhombelana. Ngathi alibalwa ngumpu wam lo. Sindiqhela la. Dubula, hayi bo. Yabona kabisa. Dubula. Dubula la. Dubula la. Yima ke ngoku, udubulela ntoni? Wena umdubulelani? Buza kubo, umdubulelani? General mfethu. Uzobotshwa mfethu, uzobheka umuntu mfethu, ufocus kuwo. Majika. Majika. Hayibo bafethu. Bafethu, hayi niyabhaya, nibayithuni ndibhaye, ayikho le nto yeni, yekeni mani. Hayi, ezibhama nizifundelanga kwanina, lahlani ezonto, nindibhaye nibayithuni. Yebo, nona General umjidi futhi sinayo ininzi kodwa asikwazi ukuyisebenzisa. Mna ndigeje umabhiza mfethu ngalaa mini. Ndikanje naye, heyi. Hayi. Kodwa mfethu, andiyithandi le nto yakho, undikhiphela mna igadi. Mfethu, masifocus le nto amabhiza mfethu. Uthi uThemba utheni? Ndithe mfethu uThemba masizame nale nto yamabhiza sisondezele. So masizame uThemba ngokuthi masondeze. Ke ngoku wenze njani na xa uxelela? Ndimnike olu suku lwanamhlanje kuphela, ndithe malitshona nje engakayenzi le nto, ndimphula igama. Masifocuse kodwa mfethu, masihambe. Sithanda uhamba ukhipha ibhani nawe mfethu endaweni ezinto sibophisa mfethu. Bayowadubula abantu. Ya mfethu, saxelela kuba lo mjita lo ndidibene naye lapha phezulu. Suka ngaqhamuka, hayi sondiqhomisa kum le nto, uzondimaza phaa, heyi. Ndaxelela ukuba ngaqhamuka noba kunini na. So kanje hayi Qhamuka. ethembeni loba uqhamukile nje. Yabo, uqhamukile mfana, ubele emtshonele emini, ndiyaxela namhlanje. Dala ndimgama chances lo mjita lo. Hayi, yini ibhizinesi yeni mafethu? Amajita futhi. Yho, ndithini ke ngoku, ndijike? Ikhawuleza ba. Yoma kudiyanga, sondela la wena, molweni, molweni kuba. Guqa wena, guqa. Guqa. Guqa wena. Guqa. Theni wathi ucinga ukubaleka nje phaa? Ma ke ndibuze. Phumile phezulu, wenza njani? Okwesingaphi ndikuphi ii-chances? Bendisawuzama yena ngoku ndihlika. Ye wena, suzenza izilima, ngujika ujikelani pho? Ingxa bendilibele ifowuni endlini, ngoku ndiyabona uba mandiqale ndijike ndiyokhangela yona. Oh, le fowuni yakho ilibala xa ubona thina. Hayi, ingxa ndive ndathi xa ndizikhuthuza ndithi ndizama ukumfowunela. Hey, madoda, madoda, Yabona ngathi uba niyaphuma ndiyilibele. emxholweni. Hey, madoda, uphi wena, uphi mabhiza wena? Bendisoze kubheka yena ngowapha. Yazi general into kanjani? Ukuthi mandimnikeze ibhulethi ibe yi-one. Hey general, khona into ongayaziyo ngezi zombini wena. Khona into ongayaziyo. Benzani phela? Ezi share utata ezi. Utata, Ya share utata. ezi. utata kabani ngoku? Ngathi zitika than lota kaloku general. Lona sitshentsha isibani. Uzamthola nje lo mjita. Funa ukuthi awuyazi loo nto. Andiyazi loo Tata nto. mna uthetha nomabhiza. Oh, ndiyabona ke ngoku. Shuthi masichole lo sichole umabhiza. Ah, mna Noba ndishare besiqashile tata umntwana nje, noMabhiza, obefana noba bafethu, andishare tata noMabhiza. Ubona wena ndikunika 10 minutes kuye nomabhiza la. Oh. Hamba thenga indoda wena. Yebo, yazi ngiba nenye into yangichithe nedlula. Yazibona le ntwana le kaJen, zoyi-two nje vele itha noma noGeneral yabo. Le ntwana. Ucebo. Ucebo yayi ya ntwana. If kwazikhombene la yazi ndiyaqhama ke mna zigwadela kum. Sikhombeni nganto. Isibhamu notu nami. Ye boy, ithe bayiqayiye yadubula. Ndithi xa mna zindichanile nam ndijike phantsi kwegadi kwasathana kodwa besandilele. Kanti ezi ntwana zithi mazindivusa zibhayile zoyi-two. Emntanga azazi kwanto. Azazi wasibhamu rha. Eh hayi mntama kho kwanto wazi zide ndive ndizigcwalise nayo ndithi nina banofundela ukudubula nesibhamu ayikho nto niyenzayo mani. Yona rha. Ziyanibhaya cabanga ndoda. Yho. Hayi. Into zokubhaya zoyi-two, ngesibhamu ezi-two. Kuba khona abantu. Yho! Hayi hayi hayi. Kanti kanguve phezulu uba sithi awuhlali wena lapha. Wazalelwa Eh, madoda kanti yintoni ingxaki yenu? Wazalelwa phana wahlezi la. Bani? Uhlale phantsi. Andifuna ukuhlala ecawa le ntwana iyanya le kakhulu le ntwana le. Ya manje uzohlala apha ecakwami ngenza kuyofika ezintwana ezi. Ya. Ziyadelela. Iyadelela le ntwana. Hayi, Idida kuhle kuhlala abantu abangena future lapha yona. Inkabi ine future yona. Ebho ufunani la kahle kahle. Ya Andifuna ukuthetha nayo le ntwana le. Iyadelela le. hayi kwanye izobona amanyala. Yimini. Ndikhawe ndiyibambe ndiyiyeke le ntwana iyadelela kakhulu. Eh. Kakhulu. Ithule nangoku sithetha sodwa. Sanami tugwayi phela. Ndiyabona ke le nto ndigqiba kuyitsho uba nithi xa nifike la nina nizojaya, ayikho enye into. Ayikho enye into endingayenza phandle kokujaya nje, ninge nihlale nje. Okay boy wena uzosifundisa ngani nje uhlala la? Uzosifundisa ngani? Ewe, amajita akahlale nje endaweni nje kuthethe nje kungabikho nto etheni. Yabona le nto solo nithi xa nifika nje nihlangane endaweni senihlanganele ukutshaya, ayikho enye into eniyicinga ngaphandle kokutshaya. Iqala yathi mfethu. Ufuna sithini maka fast siye ngaphi na? Sixelele senze njani? Hayi, umntu otshayayo niyamazi mos uba impethe i-future ayikho umntwini otshayayo. Uthe le ndawo yindawo yabantu abangena future. Masimxela Ufunani la? Uma ufuna nje kule ndawo. Ngeke nibe na-future nihlangane ngokutshaya okokoko. Hayi, ayikho enye into endingake niyithethe nje, enye into nje serious. Sendiqala uva kuba hloko ufuna ntoni la kule ndawo wena. Hayi, yabona mna landisa nje nizohlala namajita, akho nto ithile. Waziba kule ndawo mfethu wena. Yhu, hayi wazi umntu ke. Eh hayi imana suphu kwedini. Ntwana incane. Imana Ayindoyiki le ntwana bencima izondoyika kodwa sani siyiqhele le nto iyithethayo. Siyiqhele. Idorisa siyibethile. Siyibambile. Sanami yiphi? Sanami. Ungenzani? Ungenzani? Sanami. Ungenzani wena abantu? Ningayiwisi, ningayiwisi, ningayiwisi. Bajita. We. Hlala phantsi. Abantwana ba. Imana nobabini niyagoloza. Khona Niyagoloza nobabini. Ndihambisa ngoku mna niyagoloza. Nyusa ngoku. Ndikhuphula ngoku. Hlala phantsi. Hayi, izobhaya, izobhaya ngozulu. Yayiva. Yayiva le ntwana thetha Sobonisa. Kamele ngeze sibe sikubheke phaya. Iyabhaya, izobhaya. Izobhaya ngeke. Ziyabhaya mntana. Ziyabhaya ezi. Tshaya le ntwana. Zizoboshwa zomntwana. Ziyabhaya. Mna nokuboshwa soyitshaya le ntwana ngoku. Hayi, Qala wena uthi izobhaya ezi. qala qala. Wena usathetha? Hayi. Usathetha? Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi man. Yamujonga, yamujonga wena. Cha. Usigola kwimgolo zangayo phi? Lalela. Wena sana, hey. Awuwo lokhu uthi ngisango ingalameni. Oh wena. Umbani ungabani wena le ntwana le? Ipa, uniphansi. Bani le ntwana le? Uniphansi. Bani le ntwana le? Yakhona namhlanje. Ubani igama lakho? Igama lenyani man, promise ngumlungu wena. Vele nidubule yona niyagoloza. Utheko wena ngiba kunini Oh, nithule ke nithule. Awungosithembiso wena. Uyagoloza nafundi vele nidubule. Thembiso wena kodwa ngoku sowupromise. Mina kodwa mina nithule niyagoloza. Eh utheko wena ngawuthetha wena. Kudala ndiwenza ndawo bekezelela amasiko. Kusekuthiwa ndibheka. Yizi. Thandaza. Thandaza kuthini man? Thandaza wena. Amasebenzisa kwami manje imoto engizokusiza. Wena Yabona ndiyithile nje nokutshaya yabona ngoku. ukuthaya kutheni kwathi Njile kule ndawo basala wena ngamabhesi yabo. Nami ngamabhesi niyabona into engiyikhulu. la la nto. Hayibo. Yho tshomi, khona abafana abathathu abalapha elalini ekuthiwa badutyuliwe. Bekutheni ngotshomi? Hayi nam andazi. Lo mntu ebendixelela khange ade andixelele uba boobani amagama. Hayi, ingathi kuzofuneka ndihambe ndingade ndidutyulwe nam. Ngithemba khona. Ngiyamhloma kahle isikole ufunda. Asikhona. Ngile mfethu. Ngicela ngitenza mhlawumbe kalini mhlawumbe kuhlamba mfethu. Kwenzekeni ngoku? Mfethu. Majika mfethu noThulani noPromise mfethu badutyuliwe mfethu. Badutyuliwe. Ewe badutyuliwe mfethu. Badutyulwa bobani ngoku? UJen noCebo mfethu. UGeneral noCebo Ya mfethu bangu mfethu. baba badubulileyo. Yho, hluthi nami bezondidubula nyhani. Nami ndisinde nje kancane nje ndishindibaleke wami lapha ezolo. Nabo bagejile Angigejile ezolo. mfethu nami bazondibulala aba bantu. Beka mfethu into yeplani mfethu kwami manje vele vele nento yami vele vele uqonde kuwo mfethu kanjani. Naso boy, Hayi nento yami mfethu so lesi wami. mfethu nondizama nami ndiyasifuna vese kuwo la majita. Ah mfethu akuzami lento ayonto itheni eh. Phezu kwabo. Akuzami lento la. Besiya ngapha vele. Ya vele Naso zofumaneka ngapha. Sure guys. Which is valid. Mfethu Boy, akakabi sandifike hlebo. so kangako. Sandifike hlebo konke ngiphethe lapha mfethu. Ngicabanga mfethu iqondile mfethu ijongile. Siyakubona nje straight mfana. Yo. Naona kansiya. Zomdubula, beka isibhamu phansi wena. Zomdubula, moya. Zomdubula nawe. Dubula. Zomdubula nawe. Womdubula nami ndiyakudubula. Hayi siphelelwe, beka phansi. Beka phansi. Hey Doris. Bashaye boy. Asibeke beka isibhamu phansi, beka isibhamu phansi. Asibeke phansi isibhamu. Yho, uvele ulwe njengento. Hayi beka isibhamu phansi wena uzidele. Sendithatha ngeke sengathi noku thatha lingathini. Shaye boy. Shaye. Shaye Themba. Shaye Themba. Uqale wena, Shaye Themba. Themba. Shaye Themba. Shaye Themba. Shaye Themba. Shaye Themba. Shaye Themba. Shaye Themba. Kanje kade njengeke uvuke mfethu ndibhekene sikankamula sento. Ndifuna straight mna.